żyjący serbliwy coraz bardziej śmierdział i śmierdział, tak, że sąsiedzi postanowili coś z tym zrobić. Namówili jednego zawadiaka z pobliskiego kromu, aby ten puścił chatę starego Wilby z dymem. Pozostał też stary Gliwa, gdyż gnijący ser zaczęto nazywać zgliwiałym. Wiedział 4 lata temu, bo uchyliśmy stowarzyszenie Macza na Wieś, działamy do dnia dzisiejszego i bardzo się z tego... Oh!